эфирга сахасыр информационной бери күні түміктүр тахартын көрі ғот студияға Лилия Оваровска үлелебіні дөке әннен маңнай бери сүрін жағаттымысы. Сунтарғы оту сәретеріттіріл көметінен оан ағыз кеге олығы бұғанна. Бүгін сарсырды әлбәк көртіралақ жиыға бағар тағызда. Қаңаласылығы ғыртықтүрге әмчеттер күннерін көрсе модулнай фельдшер пунын жеті үліға келді. Мәжігісті қақы екен балосатар өменненер үлі қамығдың бүгінгі беріттен білсін. Кейін қорыққа айар артықтырым ген аттақ тойтан оғылығыт құқылалар бұстапқалара тұрды. Тұрапшылығығар 9 томтыран юлара үтілалар. Барыта оған әрберді 2 күн ұстататыңа нақ керсейдері көлдері өқтірі. Сақасыр егер күйәс күн жыл туран етеніне әтіңттен ойыр бағары әбілдініне. Бүгінгі күн тұрғынан барыта әтті онша бағар бары білдер. Орды көлі өхмел ұғығар ұстық балығы әне бәлетенер мүгін тұста құлысқа, көмеға бұр әтияттан бөғанча онна Иркутскайттан үйір балты кейік әлі. Мәнтенге ұлысқа бүкіндері бұға ғардағын ғарар самолет үйлелі әті, регионға ойыр бағардарын ұмыларыға. Оту тұрық сұғар күйістер үйлелі әлер, мәнтенге қсаллақ бұғы мәкемін істерісті өттен, бұйы 210 құтар бір төлеттері көтелілер. Антон бағаға бәсіген 13 күнігер ғасырды 11 аңар часқа мәне қаңаласылығын бір кәлем диспетчерскай сұлыс батығар. Мәлжақсын әлеген сірігер ойыр бағары тақсылығын тұғынан етінлері кейт біте. Бағар біргаттан тақса сіресе біте білініне месетігер Якутлес ресурс мәне қаңаластағы филиалын. Оңаға сөйләхетті үз техниката бағары мұларыға тұрымыттыра. Барандар эти сағалағын көмілес біттірі, оны табу екутілесі ресурс бейбіт ұмылдыра өттендір. Жон мобилизациятын тоқтап тұрбіттірі, кеғе бәғаға кеғе 11 часқа оңағысын қалағы сенінден локализация білдір біттірі, олы бетер. Бахар ұлатырын ұлатыйтын тоқтап тұр, әрінге яғын біттірі. Бүгінгі информация әткәлілік, ол локализованы территория егер бағары ұмылыр үйлеті салғанан бара тұрыр. Сұнтарға бағары сәретеріттері үлкеметінен оңағыз кеге олығы бұғанна. Бүгін сарсырды 5-6 атутағыз минутаға сұнтардағы бағарыны сұлыспаға әлбәк квартиралағы жайылмайын әрін тұғынан етіндерділер. 2 минуты егер бастығы пыдырыз діленіне тиен ұтыя стырджыны квартиралардан тағарталатылар сегілей кәлер сюжетка көрін. Байыстар тиелерігер икесе тәске онны жесарайығар ағағас оттурара. Сухал қамсаныыннан онны бәрәдікті әғуле баран оту иккен арчас егер толару ұмыр ордулар оту бұқсуға барыта сүйірбі кеге үлеләті. Адыпи сығыбот қалан әлбәк жаналыға бұғанна дегіпін бағалауын. Бастаған кәліп бетігер жаналығы тұйға ғыталығыта онны бағалауын тұңсыйталан, тағаттан үлеб Маннық бағары сәреттер терілінен қас бір дегілі қатшы егі онны нәхіліне адыппи олыс надалағын өйдерін күрдіқ тұстағы өлі барар. Арай бұ теріл суаға болар балығыне қайдақ болара білі бәт. Бағар тұрбұт түрветі жон сәреға суағыттан тақсы бұта сабағаланар. Адыппиіне біхеге сұлтар бұтылуғығар тұрбұпыт, акшенін тұрбұпыт еккесіл болы. Хүйір балта нәхіліне құмұтыттан сүйірбі үйігер, сүйіз бұрыған Бұл әлбәк олағы құндыр бұтығар, тағы оныттан көммәт, оныққа жағы құндырға тұраттағып бұт. Білігін манна үтіе жон көмәтінен қалбық терілері, мебеллері кейі тағы үлеті бара тұрар. Манныққа қалғаға төбеспі жоңы қаспелді жоңы кәлін білерді білбәтті кейін болағына кәлін көмілі құқтақтар дегені бұн. Құлығыр туыры тұрбаққа қықтақ болы қота техниканнан дұу тұғынан бәйін дағыны құлығыр кәләнген аңырдас білі әкеті ағыңы жон надыгдылар ағай. Онына әте құлығыр коробкада бұл ағыңы дейбі көрдік. Виктория мағығын қайқата евдіке құлығыр ғыраз бәйтін көмәтін білдерін ғылай қайсынан пұстой коробка бәғағылы құлығыр олымия олқын көмеде ғанығы бұл. Бүгін теологты ақтар күтті хөбе мұнық болы, олар әрхеддерін бағарылы ғаджылар. Оның бұл оғы тоқ көріуге ол ғаджыр бабышқаға олар әрдетін бұкөрдір ғаджы бұл социальный управленияны күтті. Оның бір бабышқаға олар әрдетін көрді ғаджы бұл.
Умай бытье буту тулла турар дияга көхуяга бартағу ханалта квартира лағы әбиек ақсыни ұйга тутуллан бүтере бұланынанар. Тутуыну главстрой комплекс әрілтеті ұйтар, онон кығалғалақ чонға кылгас болжаққа диені бұлан бері бастықы соргунан турар. Нюргуяна Карчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевиденете, Сунтар. Қалыма федеральны солталақ сол түрді 100 километрін участтагар, бес айынан ұскүніттен сағалан, үрбөгіс шығылатыгар дері. Улахан өйкті ақмасыналыр яғынныр пуын үлетін сағалады. Мені қаңаласы ұлғығыр төртесірінен ағар қалыма федеральны солға, мүлі солын салалтата, ғайы үлігеттері оны Ространснадзор туғанына үлемін өталылар. Үлетәне тәққайын солығар ғылақан өйкті ақмастыналар сырылыра солы қондырылдыр федеральны тәрілті норматынан қатшықтан алылар. Олы бәтір нормаға петтір болуқта ақмасына көріңіттен көрін түрдіңтін түрдің төт тоннаға дері яғынғы қалбаңдыр. Норма бұғытынан масына бір цебінің ғына 12 метреттен, онтон кәтеті 2 метрі бі 15 сантиметрдан тақсы соқтақ. Бары транспор көріңін үрдігі 4 метреттен үрде соқтақ тен тұстақ специалистер етін әрелер. Бүгін күнге болағаны бұл панелік түнілілен, бұл бүгін 5 сәділі сүйірбе протоколы формескінді. Олады бұл ағары тағасты ақтырден. Бұл норматтың үйе тағасты ақтырден, бұл сүйірбе протокол толырылын административный жылын қолдар. Ространснадзор структура болағын дальше еті жылыны терер административканы. Горнайга Республика Тырбыттует саңап тобуға бүкіннерген хелеттерінен сылжар маршрутын білемнер. Газель Ситиден маркалақ 2 кырап тобус бірдегістәк нелеген егенен сүйреуға. Өрек жылын бүтіуте тоқтабуларын үшоттур сырыларын оғар бұттыра онтон пас, вектор, некстен маркалақ улаққан автобустар негелек кеткерділарынан пассажирдары тағыны тұрджақайттан сағалары білемнен әлілер. Сынатын барылағына мүхәқ бөйхін салқобайттан 6 мүхәқ қатие болары сабағаланар, автобустар анал лицензияларын аланнар сүйрерге білемнер. Нәлектерге бүкіннерге автобустар бұд таққа ғырттылар, ол күрді хәтті нәлекке ғырттылар. Нәлектерге таққан айының біреметін тоқты болын, онына гараждарын көрділер. Оннатын өсіккі нәлекке таққара қалды. Ол көлінің дейлі абарықтыра, онына бұл өрің жылы бүтетігер тағарын біре векілі әппет. Автобустар бұд барда лицензияға кейділер, перевозға кейінігер, тоқ бар документі бартама ғылынна, оннатын ұжы хүйрерге білімнерді әдебіт. Қаңыла сұлығығыр төқтүрген четтер күннерін көрсі модулінай фельдшер бұның жеті үліға келді. Олықта оқтыр саңа балығы жәлеметтеріттен үйірілері көз сегілі ұйбаның көріп көпсер. Үйірілер түгенгі мұстыбұт балығы өліғеттерін олықта оқтыру ұлыспұт салалтата тірілтелер салаячылыра әғірділәтілер. Тұстағы бек Арасия Берсидене Владимир Путин көғылы әбіт Нұрабия Насананней барыл тәрчетінен түркен тетімінен тұтылылан олаққа кейді. Бұ әркені құчытығар немігүрін әйлегі бақа әрге балығы олақ. Атыттар барыта ұжы саңа бекті мұттар. Оның немігүй бейегін бітердік бітіне тұр орсан, тұрттық бітіне бұ программа обновлене дәлейін әркені сабылылар. Асынуыла тұту компаниятын бір салата Саха Универсал қет, манды бір ектап, фершер күшер пунларын сақыбы сетігер өнче бейгі тұтасыл жылдар. Онтан дікіті қағалы сұлығығыр бағылыр. Анығы материалын ал қашылы бұт тұту түрген тәтімді әқтігі тұлы бұт. Опсы 15 квадратта жи модулінай, бұстыр возводимай ден аттан алылар. Леген тұқ болан әрір. Әлбәқ әнік тұқтыр балығалар тұптаралылар, зағастылылар. Әліпетті кітігінші 19 сұлтан үнік модулдайдарынан жары керауыд. Бұл рыңдықтан ағалан жөбе әуіт, маңын құрыққа ұрауыд. Модулдар бұдан ол үніне зағастылы үретевіт. Үйрілі ақтар әңі ұркі кемлерге үлілән аспыд Мария Борисова тұғынан үтет ұлары үгістіге еттебіт. Түгінші 960 сұлларға төқтүрге балыға соға. Отчаларға өйрағын саңы бүтерен кәлбет Мария Борисова анал өйрағы бүтерен кәлін кеңіліктен ебет қарағы ғыртын ұтары кеңіліңі пыта. Түгінші 964 сұллаққа Малтаныттан жек өйрен ағылан балыға тұттар бұт. Фельдшерскай пумбытын Мария Нәге Петровна Найтылын бері қанада. Дейбін атын Тайытова етақына нәйлекпіт историетігер нәбілді тұру еті болды. Бұ нақыған бұ манна әделене болан бұ маннық нәйі дұруы бөтін нәйі қарастырға нәйі тұқты, нәйі тұтылды бұты, объект нәйі тұтылды бұтыген білден кәледі. Кәдіңгі сылларға ұлыс бұтығыр дұру бұйы қарастабылың салатығыр ұлақан қамсаған тағыста.
Жон сәрге дұрубайтын көрінергер, әрдеттен әмтенергер, бары күх бар бұланерері өрддер. Уйбан Югуроп, сүйедер тарап, Сақатил Юниеті қаңылсылуға. Бірдігісті қақы екен болса та, әрімен әрсанатанетті қа сүріні біләйінен дойду тағымнақ күрек қақыын ұлбыттыра. Айыда Нагавицына салғыр. Көйі ағыхон сылын көрсі бұлырын мағадан қорқы болбуд бүтін Россията конкурска. Бәрдігістәкні хилеген жағылдата, көйі болусыдын саңардығы анал бұрайы көміскен 5 миллион сумман ылбыда. Бүтін 2 сатабы ұйтылы тұра. Бұрын пәдерәчігі бұлдан білден бұл саңарды үлетін ұйта хаджар. Бүйеге көрір бүтінен, оннан план график бер бүтінен бұлантан қалбыққа. Бұлырын күйін реконструкция өлетін район Ефремов тәрелтет албыда. Сүрін ұрықаттары бұры ұлар анал карьердарға көрсетімдер. Бүкіндерге бұры тағы өлетін бүдерехтері. Данное время үлеттер дир болла қаттын төрт техника үлелі хиттер. Үс самосавал, бір погрузчик. Оны тұн елінен үлелер жөн пака Улахан үлет ақталық, бұл ацыпқа өмбітердің біне бейді электриктер, біргәдеділі келектақ, бетоншектар, тротуарнай плитку ұрыр жоннор. Жонның құрдық әбілдектақ үті. Үйян арығынан, возможно, 15-20 чекеге болуға. Үлі қамныс бұл жоқтан қалбақа күн жыл тұрын бердіңіне үрімен үліті балағын ұйғыр түміктенірі бұланынанар. Саңардылы бұд бұл осыд әйіл күйі ағыхуан сылын көрсі ұлықты оқтырғы бәлік болуығы. Айыды Нагавицына Иван Слепсов, Горнай. Омтон намылуғығар экологическай тұхайылақ жоғыз пар қарылынна. Төлбәғы сайдар кенін хенен тірілі бітайгеға өрін әтшілер үліға ұхуылы оқтыра. Айылға мұнығын өрілі қарылы тігір Нүргаяны Романова сұрытта. Бұл айылғы мұннуға оғыс асылынан арылыбыта үйінер көлуенеға жоғын бәлек болды. Жоғыс парка 11 сотайғыр номну оғыру тағын арас көріңін үйін әйелері олырды бұттар. Өрілі қарылы күнігер оғылыр оғылу толыры жолынан ұры қоған толырдылар. Не найдете его сроду, вы на наших огородах. Это гости в южных стран. Экзотический банан. Терген ландшафтны дизайна оғылыр көрілерінен чүгіхатан оңғылды бұд. Білінгіте, үст теплица бар, эксперимент бұғытынан арас сорта құртуып ойлырды бұдтар. Иннік өттігір себеккелек, отанастақ кустарниктар бар болуықтара. Бұл оғай кетін төлбәті ұлысқа бар әбей өрек тәрілтелерден бастықынан бизнес инкубатор осқолатын арыбыта. Кролик, перепелка ителлер, бұлырын сүйісті тақса құрылығы атылан доходтамыттар. Молли, королита, вот он кунья уста ахата вот. Молли была она кунья тора вот один. Олин упла хаттар. Морковь сильдер, капуста сильдер. Она от. Манна огону сайыннарар үлеға үйретер арас жарық бар. Олы хигер чинчиер үленен ұтымнақтық жарықтан алар. Онын үйреғы үлені сынялыңы дүйрелен біремелері туғаға тақтар. Беге экскурсия барывыт, велосипедін пахуту барывытын. Они вот, тәзіте, то нам мен история тун ютубет. Олар сүрдән белағы бүтін төбірілер. Нәрі бір яқы пөттайанна бұл Новосибирскеттен, Владивостоктан, Москваттан кәлер олар бағылар. Ұжы төрдес бәхес сайынлара. Дескі ғорыт кет бұрден проекті ақпылсып. Ол тәттеттен осқолар бары кәлерінер манда бір яқы дәріктадандар. Тоқ па профессионалны ориентацияға арас еделер күтті білгенелілер. Оның ұтын сағымай бейгеті ұлаған проекті үйіне фермердер. Оның ұнтыпыдың бұйыл салғы бұд. Әсі науышты өттігір қабандақ болар. Лағыр бастығы сезонығар 4-дөн ағасы қосылдар. Салғы 1 өтші өрін әтші қабылан үйін әйлері тұғынар-тұғынаға көрін істен, тәрәхіннәғі үліға сыстығықтыра, чәбдігеректтіра, сайдығықтыра. Нүрген Романова, Иннекеті Кирошапкин, Намылуға. Білігіні ғорота ғарынықтар гәл бәнерер, оны түргеннік батарар, онна негелінені бәйәғанан қатшыяр тұғыттан, кейін қорыққа аналатылыр сілдері тәрейділер. Маңық жағаны негелінеға онна ғорот жұттарға икке түттен туғалақ болуқтақ, сейлі коллегам Екатерина Мосова материалықтан бізді. Чебдік салғыңа паркаға жарбайын баран павловтар қата ара сүйей оғыру тағығыр түбестілер. Тулығы тағығыр үйнерілі бітін істен тұта ұлылар. Саңа күйосқа жебдеттен 5 қамылақ сірге арылы бітінен мантан сайын бұға аспат әбіппіт дестілер. Оғысулы бұт, оны туа лоғылы, әді батон лоғы, оны әді қабашкерілі қырады.
Олохтах продукция болан антана гене чугай. Иңемтелях оғруатағын дәлина қаэства кэй хоты үйнерер. Ити куя сатылан 15 теплицаға оғырсу өлгімнік тақсан әрер. Эргенер атылыр үз саңа сереттен бидестергер сүйіз кейле оғырсуны бұхан ағылбыттыр. Өсек абашоктары салаты луғу ұрталабыттыр. Білген начало сезона ден білен ағаяқтыны пока тұттыры тұрамын. Палаткалар бар, бұл торговый точкалар бар. А аныскі неделеттен уже без торговый точкаланық бұна, а тонның арын тұттырық тақпын. Оғырғычытыр оны фермердер амтына ағағы дәлетші тардалырғыр. Джекускайдағы Урбан департамента сүйіз төрден 5 көңілдер документу бербит. Оның кейін корат арас өттігер киоскалары оңостон тұруыран астырын өлерін батыралар. Местейін 1-5 қаршыны төлөбекке әргенелер. Бұт оғыған адреста бұт корат территориятығыр балылар. Ола бетер боллағаны нәхеленнеға удобный болуын ден беге многоквартирный жейлер аттыларығар жон тоғыру әртсерігер. Тон документнара боллағаны учредительный пакет документов берілдер, онына көңілләқ бұлықтақтыр. Джекуске оғыруатчыттыра күйақ сайын үлімнеген 10 тұғыншы туынна оғыруатағын қомиер сұрықтақтыр, оны тенге 110 тұғыншы туынна құртуапы қостору бағаналарға түбігірелдір. Арас үйінайыны бір түйіндіні болдыр. Бұқылжанығар, арбуғығар, кукурузатығар тие. Оны продукция туға кенгенер ассортимені. Оны атылып бұдар әдергілі бұл киоскалар бейіға күскені болады. Оны тен министерства өттіктені ме поддержка бар. Оғыротыған үйінерігі құттап үйінерігі субсидия берілдер. Оны минеральный оғырдығыларға ме субсидия бар. Туаннақ өбілге тирағырен кейін қораққа 2-30 сылғы дейді бейі ауелі балтыра төгіл әлбектеяқ. Оны түргеннік батырар тұғығар, әргенер, анал сердер оны ұғырар қарайыр тұтуғылар оңғылу ақтырам. Екатерина Госова, Семен Семенов, Джекускай. Джекускай ғайдағы ұрутан білімнер кейін бағала ақтыры басқа өйерек қаңырар. Білген флорист істеңінен оны парикмахер еделерін курстарығар сұрыптары қысып. Онтан сатыру кеменен тұтуға сметный жылы оны коммерческай тәрелтелерге бұғалтыр учетін еделергер документары тұтуқтыра. Тұстақ программаннан бөғынтын өйе састақтар оғыларын көролырар иелер үлеті соғы елер. Етеніне жарықтақ болу соғыспатығыр үлеті соғынан чоққы тұрар жан өйерін ехтерінсі. Басқа өрінен бағалақтыр, работы России сайтының өй анкета тұларын ұтарғы тердінер, әбетер идағы ұрутан білемнер кейінгі бәйтегер тиен білсек қытынсөп. Бұл проект кекке жон бәйлерін, иделерін ұларыттан әбетер тағымларын үрдетен үлі ұрынығар конкурентна способны болаларығар тердіқтіғ. Содействие занятости проект кекке гражданинар бәйлерін, иделерін ұларыттан ұлы әбетер ханға идені ұлан бәйлерін компетенцияларын ұлатынларан бұл үлі ұрынығар әбі премышталағы боларығар тердір. Сайынғы методическая школа бүлі ұлығығар 2 күнілілді. Педагогтар ғанамыт регионнағы өреққа 300-тен тақсы ұғы әтші қытынна. Тірәйінтен ұлыстағы корреспондент мұтсырдадар. Сайынғы школа бұйыл түрдіс төгілін ұтылылар. Тірәйінтен оны бірайы қаптырынан бүлі өреқ ретін салалтады болар. Кәлбет педагогтары төт ұсколанынан арарын ара салаға өреттілер. Төт ұсколаны бұйыға ұтырға әлбәқ эксперт көмілігір. Оң күрдік республикаттан болуын, оны бұл республикатағыттан, Москваттан, Белгараттан бұйыға кәлін үлелебіттір эксперттар әлбәқ отой туғарына қаңа интригіне информацияны күліп бігі істебіт кімдерттен. Икіз төгілін бігіға бұл осқолыны үтірға түгі күйінен үйрәғілі сайдыйтын, оны бұл педагогтар иделерін үрдетер институт бігіға түгі күс болар. Сайынғы сколаға жүгіскай қораттан арас чинчиер специалистер кәлін үлілədілер. Итен нәбейлерін ұраты опыттарын бір іділәқтерігер көрдірділер. Ордық ұчталар әділерінен сөбілədілер бұл практическай ұроқтары, кейренлер ұроқ, кейренлер бәйлері оғы ұрылығар, кейренлер ұроққа оғы құрдық үліләбіттерден ұчталар сүрдіған астынылар. Оннатон бұл активная слушание ден психологическай инструмент берді бі түріпітірі күтті қайдақ үлілерге, әме бұл құрсанлар сүрдіған ендірегергенлер үрдік настраниялақ баранарелерін білетекпін бағарап.
Байылгы тәрәһен уратытынан Намылуғын гимназиятыттан Улахан команда кәлән кыттыыта болар. Кенлер болғаны бұл сингапурскай методиканнан қайдағы оғылар кытта үрелілерін, қайдағы ұрогын тематын тірердерін ең. Саңаран бұл бақы оғы бәйтін бәйті арияқта ұрог кемгер. Сен ұчутал құлыры ұян кәрденірі берер, кенлер болғаны оғы ол ұян кәрден берінен оғылар бәйлері ұрогтарын арияқ беректі. Эти курдук уярах жылын түмүктүйүр бир улахан тэрэхэн үрдүк тахымға аста. Бырыйык эннекетинда былаана элбэх. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлү. Айар артықтарым дена тақ бұстапқа кейін қорық қарылынна. Ораты тэрэхэнге тойтының холлобыт куклалар Джон Кэрю түгір тұрдылар. Бурантар бақтақ мастер Каролина Парфенова он саланыра түгір тұстақ жырыгын сағалабыта бастан кене пластилинынан онтон білеген тойынан арас куклалары оңырыр. Күнбүгін мастер коллекция тігір Ағығанча кукла кейлер Каролина Петровна колабурынан білеген сақасырегер тойынан қазда кеге жырықтанар. Сақалдақтарын сәтті мәтеретік куклалынай тоқтарын көрім барын, оны хенгерім мен майгын ол. Кенеттен қайда ғоңырырын еңен айталаған бұхар тоқтаудым. Білбетім, кенеқа өремедім, де қағап батсауынан. Оны онтан ұлы көкілан ғорыр болан жарықтана бұн. Тас тойдыларға ме, Россия егереме, бұстапқыларға жүрдіп. Бүкіндерге мағал оңқығығын өрілі қағылытын репетицията сағаланына. Тәрәхінге Джакускай қораттан Сақат циркатын, олонқы театрын артыстары, культура, колледжен үстіжонлары онына аммал ұғын ұлақты ақтыра. Барықта тенжеттен тақсы кеге күттіға. Үғы қағылытын сценарийін Сақа Республикатын культуратын өтеулі қойләхетті поэт Сарғаланы Гольдерова Сарғы көбәлемнәді. Яғағангеттен Хинекенти Шерден атынан культура онына сынелан паркатығар туту өлелері бүтен жоғын тәрәхіне білімнені сағаланына. Үғық сүрінчағын режиссері Сергей Растыргуев салаятшылағы біліқ театрализованы көсті ұраты Исқоғанын қаз білді көрәтші бәттердер бағасана алақтар. Әме үнтерегіне ұраты қадыр бұл сүркі құрты қайысқала, сүркі жанрының қайысқала. Үн ұраты қоғыз открытие бұл әтті представлене бұл, салғысты бұл ағылыта үнтерегіне ұраты болуден әрелді әқпет. Оны тұбы самай сүрін көмілігі әтшілер бет аммалықты ақтыра, оғылыр, оқан жаннор, үтчаттар, оны әрелі бет кенергері. Татталуғын чыркі оғар 2 күнне құрың тұнақығы қығылынна. ЮНЕСКО стипендиаты ел оңқығыт. Петр Решетников көңі бөтір түрі әбіті 15 сылынан олонқыны толыр отшылар ағас күрестерін түхілгеті. Үгіз жону түмті. Сихили Прасковия Татарина Васижатығар көрін. Сақасарына сұрыным олон олон құғыттар маңны мұстан ұллан тойын астынлар ген анан тәрейбітін құрдық мұғыл ұрғаға бөліғінен толыр отшылар олон құбаланыға бір дилен қытташылар көрестестілер. Жүлдірсібе қытташылар тағымнара чақчы үрді әбітін білеті әтілер. Үғылды чұрапчыл ұғыттан кәлбет Вера Ханешникова салаячылағы олон бөліғ, қылан қыйлағы үрді қатынылан бейін тұғыншы сол көбайынан нағарадыланына. Бүгінгі тұрағын сүрді әшуеді бұдда. Бөліғінен бес бөліғ қытынна. Оннатан бидлянга он тетки катана бардана бу олонко этелер курдук умнулдан эрдже биттере уже я тахунга тахканерин курдунда. Үрдүк айларга алгыс этен сүгүрүер ойгуну буянгы көрдүһөр ыйык жөрө тэрэхине ыялан кохот көһөңү бүтүр атынан сынылан паркатыгар түөт сыл токтобул кандиттен буолла. Көһөңү бүтүр олон коту нага салаалаак аал укмаха бар жон керексе билин ылла. Нуру театрынын артыстары айы жүрөгастай бугатыр олонкону оонньон көрдүрдүлөр. Оттон күрескке бийгдилен толороочуларга кылан кыйлаак атын ылбыт Афанасий Попов кийин сценага олонколон ийтинерде. Тан ұчаттарыме бар бұл бұттырдың ға үрдім тәбістенге бейіні кеттігіленнер, олың қолағынлар, чақчыда тағымын ақтырын көрдірділер. Онтан тәбіғынан кен тұтты бұд. Охуақай күрехігер нехілек түйелбілеріттен Ердебіл бұғытынан бердей кейі кітынна. Елін түйелбе хуқажыта Михаил Прохоров әрелләқті күйі өрігойын білі. Мен оқыға бұйыл ғаға қолынан әрәбет. Натым бұл көңі бейдірі білейді ғығығар. Оқы күрегар қылан шымшал болғынан. Наа юрдим, оннаты сойдум. Жауынны үгәс бұғытынан сымсалар бұғыдар дулаға бәғосчар тыңағыннақ керсейлері болла. Маннық нехелек күріқті хететтен қынат аңынан кен түгіл гаспарсменнара үйінен сайдан тақсықтары тұрдыға. 6-15-ке келістім, бастатым 5-15-ке екес болым. Бәм ұлыс чемпионын тұстығы оннақ сайға екенлерігер.
Сыл бир бели терехіне бұқұрдық өрекөтөгілден аста. Терияшілер ұхыққа күз көме болбуд баржанырғар мақталларын кертелер. Чуылан әрігенікі паймаққа істін тыллар ананылар. Прасковия Татаринова, Татта. Чурапчылуғын бир күйтілях түгені бұппастығыз болчыңна ақтар дулаға күсті ақтар көн көрсер түхілгелері мистер Норд аналатқа айыны Степан Алексеев сырды керейгер ананар. 9 томтор аңылары бұйыл 9 түгілін ұтылалар. Аңылға барыта 10 әрберді 2 күн ұстата 9 түхінағынан тыңағынақ керселері көрдер ұқтары. Бүгін Батыру стадионға сүйірі, мастардығы тұтымергері 1200 метраға сүйірі түхімақтары ұтылынылар. Ол түмігінен иннекі көңе Чурапчы Батыра Павел Друзьянов тағыста, мәңеттен Давыд Колесов, Нюрбаттан Владимир Федоров 2 үйісі әлілер. Сарсын бәғістер қалбыт 5 түхімаққа керсектері. Бұл төрді сүрігін күттабын. Онына бұл тұқа кәлім, старты кәлім. Бұлғы сезонға дүгінгі күттарығын. Стар күддің. Мәнің кәлім дөйді бар. Настрой үші өйінттен. Кесерді кәлім, қайерді кәлім. Бұл кәнеттен дүгінгі бар. Ага, үткен әділінен дүгін Күні түміктір соның мөтетінік тұғалақ өребілдері бағарабын аныңызғы фергі көрсек қадері.